Chennai vāshi mi kateoteo mang eina kathā kahai khala da machuk sālapai. Pastor na mi teokha kathāda kathān rāra khala. Kakhaneli Chennai theikahaibingna phap tāra. Ishi Chennai vāshi sanglaga yo, Bangalore hiva shimli mang AC kasang maningla kayānglila AC sangserrila da machukda khaleina ishi. Ayāwui eina, ngayāwui eina, Ojā Yaokahoma, ana lumsanglāk eina ngayāwui eina ngaraiphok kahaina ishi pung 5:30li rākazangna. Kala nashina mathālāk eina sheba sāmida khalei theilaga kachungkha ningshimida lei. Laga ya ngathor Ojā Remei Ngamshina Chennai wui eina kharā katongli ngathor phāzatmi, chiwuivangla ningshimida lei. Nathum katongli kathei iwui ringkaphāna, iwui ningyāng kungna, ithumwui leikashi achon atolala pamda lei. Kala izarva Leingamphila hili fāvaida hili pamda lei, leishilāka. Kala ani Mary kharewui eina Tangkhul Baptist Church Chennai va, Bangalore, Chennai shi Chennai ko je Chennai side, Bangalore kajina. Bangalore wui vang seihā sālaga, deacon la zanglaga, aruila theida khalei theilaga kachungkha ningshi. Indira Shavala pamda leiya, ani Salomila pamda lei, khararnaobingla kathei zanglaga ringkaphā ningyāng kung kachungkha samphangda lei. Yangkatāli khararnao kachungkha pamda lei, Varivarana sokhami kala okpai khameiya mirin ngasāranu. Khayāshi khangayiya church wui Yaokahoma, kala hili rāzangda khalei, Varivarali masotmikei kala khorumkei da rāzangda khalei nathum saikorali iwui shimkhur kala Tangkhul Baptist Church Chennai wui ringkaphā salam mida lei. Ina aja matuikhangai hi Solomonwui seihā kaji chi matuika. Five eina haophoksei, Liberty na design mathālāk eina sāmikahai chiwuivangla ningshida lei. Five eina haophok, 3 wui 5 pa china haophokraka. Bangalore li ramwui eina rāra kaji atam tharan, Chennai li ramwui eina rāra kaji atam tharan, nawui ningli, nawui wuklungli, Varivara, Bangalore li tālaga, Chennai li tālaga, ot khamathā samphang ngasakta, iwui ot kasā hiwui manga eina nali otram khangatha shokngasakmilaga, iwui vangla ningyāng kung mataimeithuida, nawui vang ningyāng kung ngasālu da ithum seihā sālaga zatla? Ina ungkha seihā sāka. Reikhamataiya kasā Āvā Varivara, ilila, hili pamda khalei ithum saikorali ngachonmilu. Tui hili mirin leida leiya. Tui hina pheikarna. Kala tui hi nana. Saikorali ngachonkhami china sokhami ngasāngasakmilu. Jishu ming china rimeikapranu. Amen. 5 li khayang atam tharan, Gibeonli leilaga mangshongli Solomonli samphanghaida hānga. Khiwuivang eina Gibeonli leihao? King Solomonna Israelnaobingwui kathāna, raimi thingthingwui shāshāwui kathāna, kala wungnaobingwui kathāna hokhuilaga Gibeonli khavā kasāna wo. Vālaga chili ritkatā kachikat kaji chi chili kasāna. Khiwuivang eina Gibeonli vāhao? Mosesna lamhāngli pamlaga khorumkhavai kachonshim chi chili semkasāna wo. Kha Solomonwui atamli Varivarali khorumkhavai shim semko, chi marāranglaga chili leisai. Semhai kasā leihaokida Solomonna thānlaga chili seihā vākasāna. Ritkatā kachikat chi kasāna. Seihā vākasāna. Chiwuivang eina ngayāshong hi mangli Varivarana Solomonli chānrā khangazekna wo. Yo, hiya kachangkhat eina Varivarana mikumoli rākhamatui maninglaga, mangli khangazekta, na ina mangli kayā sakta khuida. Old Testament atam hili mangli Varivarali katheibingli mang khangazek maningla, Varivarali makathei miyurlila Old Testament liva ngazeksā ko. Yangsa. Varivarali makathei miyur Abimelech, Mosesna, sorry, Abrahamna awui apreiva ngalā mathāhaokida, ngacheehaokida, kateiwui ramli vākazang atam tharan, awui apreiva ngalā khamathāwui manga eina ana apreivana machila, awui azarvana jihaoda. Azarvana jihaokida Abimelechna awui ngasākhavai khuihaowa. Chieina chithang ngayā chi Abimelechli Varivarana mangshongli matuiwo. Shanaopa hiwui vang eina na thira kho, miwui preivana, da hānga. Chiwui vang eina Abimelechna ngathorvak chi Sarahli chihongluishithaowa. Varivarali makathei miyurlila, Varivarana mangshongli khararchan sāi wo. Chiwui vang eina, chikathā atamwui vang eina, Solomonlila mangshongli khararchan kasāna. Khi hāngda lei, nali khi milu jikhala polu, da hāngda khalei kasāna wo. Nali khi milu jikhala polu atam tharan, nawui shitkasangla chāngyangda lei kho. Kala Varivarawui lukhamashanli kaji grace chila khamong shomida lei. Ithumna apong ngatei ngateida popai. John rahikmili kathāda akui katatlaga thingasakhao. Awungana ngalāvawui dance khamathā chi theilaga, nawui pokhangai polu atam tharan, John rahikmi akui kapo atam tharan, chithāda rāshokna. Ithumna kapo atam tharan, nawui wuklungli ningkachāng, chi maningakha nawui mirin vang kannakhavai da poi wo, chiwui vang eina na i hi khipākhala kaji chi chitheingasak china vai. Na thang kachida seihā sāda lei. Nana seihā sāda khalei chi, nawui ningkachāng chi poda khaleina wo, nawui mirin kannakhavai, chinala na khipākhala kaji chi theingasaka. Chi honkameina Solomonlila lukhamashan leikashiwui khamong shokhami mang maningla ningchāng yangkhavaila kasā khala theikhuipaida leili. Ritkatā kachikat thingkha chikata da hānga. Ritkatā kachikatli khi chikatda lei. Yaola sāpaida leiya. Khanu kathāla sāpaida lei. Thingkha va chikata jina. Ningtonglāk eina Solomon chikatda lei wo kachikat hi. Solomonna thingkha va kachikat vang, Varivarana na ili thingkha chikathaira, chiwui athishurda nali miga da Varivarana khangahān kasāla? Maningmana. Chikathaida miga chi maningna. Kha ana shitsanglaga sārāda khalei chili, Varivarana khon shāmida lei kho kajiwui vang arui atam tharan, Varivarana Solomonli khararchan rākahāng sāna wo. Aruiva hina Old Testament wui khararchanna. New Testament lila khayang atam tharan gospel li zanga wo. Jishu Khristana kahāng, nathumna iwui ming singlaga Avāli kapo atam tharan, mashoilāklana ili ithumli ngahānkāmira khala da hānga. Kha nathum iwui ming singlaga mapolākranga da hāngda. Polu samphangra, chieina nathumwui ringkaphā chi kashung chaora da hāngda khaleina wo. Machuklu, nathum iwui ming singlaga mapolākranga da hāngda lei. Hili yangsa. Old Testament li polaga Varivarana sokhami mang maningla, New Testament lila, ithumlila sokhami khamong shomi wo. Polu mira, phālu samphangla, shaolu shomira, sokhami kaji hi ithum katongali khamong shomida khaleina. Next li, 6, 7, 8, 9 yangsa. 5 li Varivarana Solomonli na khi ningchāngkhala polu da kahāngna. 6 li kathāda hāngda lei, Solomonna hili ngahānkāda khalei. Solomonla, avāva Davidla, hili shikachin, narao, narao da shinlei da. Ishāvā Davidla, Solomon ila, nawui rao kho da hamsang chaolaga Varivarali ningshi khamina wo. Ishāvā Davidwui khamathāla kachungkha leisālapai, nawui ningyāng makungla kachungkha leisālapai. Kha thāsai chilala, nawui lukhamashan leikashi matāthuimilākla, nana faithful sālāk eina, ishāvāli nana yangmishonda khalei, ngākmishonda khalei chiwui vang, Varivara nali ningshi da hāngda lei da. Ithumwui mirinli kathā, Solomonva avāwui awunga kasāwui kakashung chiwui vang, avāvali khangkakā maningla Varivarali khangkālaga masotmida khaleina wo. I kathā jihaoga, marakhali Varivarana ishāvāli sokhami chi, ivāna Varivarali maningshila, ishāvāvali sochikatlaga khangkāhai lei wo. Kha hiwui eina tamkakhui kapai, Solomonna chi mathāda leimana kho. Davidna wungpamkhongli pamda khalei hi, Varivarawui sokhami manga einana da, Davidpali makhangkāla, ana Varivarapali ningkashi masot khami chi sāda khaleina wo. Sokhami kachiwui eina rā, ngachon khami kachiwui eina rā kaji hi, Davidna mathingrik eina thei, Solomonna mathingrik eina theilaga Varivarali ningshimida khaleina. Kakhaneli, Second Samuel wui 7 chi pākhayang atam tharan, chapter 7 chi pākhayang atam tharan, kathāda Solomonna phaningkhui. Shokda khalei saikora hi Varivarāwui tuingashit chiwui vang shokda khaleina da ana shānkhuilei wo. Chili kathāda kapida lei. Varivarāna hānga, David yaokahoma eina leikasāwui eina nali wungpamkhongli khangkā khami ko. Nalila ngachonmira, kala nawui naolila wungram chi semkā ngasakra. Kakhaneli, otram akha, ot akha ngarumsangmilui, nawui nao chili iwui khorumkhavai shim sākā ngasakra da hāngda lei. Solomonna theikakhui, tuingashit hiwui mangā eina ishāvā Davidlila, i Solomonna amei kharar mangasāsai chilala, ili awunga sāngasakda khaleina. Tuingashit, Varivarāwui tuingashit chiwui mangā eina awunga sāngasakda khaleina kaji chi Solomonna wuklungli mathālāk eina theikhui kazakzaklaga ana hili hāngphāda wo. Khiwuivang eina ana thangkhamei pongaihao? Hili hānga, naoshinaona, i naoshinaona da hānga. Lairik chungkhameina kahāng atam tharan Solomon ngalā khuisāya. Thai chilala lairik chungkhameina kahāng atam tharan Solomon hi zingkum 9wui chāngli zatsālapai da lairik chungkhameina kapi papamda leiya. Chiwuivang eina naoshinao ngasāhaokida da ana kapola ngasāsālapai. Kakhaneli khiwuivang eina naoshinao da ngasāhao? Ana awunga ngasāsai chilala, awui raimi kathānabing, ali ngachonmibing chiva khararnaomang wo. Chiwuivang eina ana thangkhamei ningkachāng chi chieina rāsālapai. Khiwuivang eina thangkhamei ningkachāng hao? Solomonna wungpamkhong vākaphung eina mi kathum thihaira. Ishiwui chapter 4 kharā atam tharan, chapter 3 kharā atam tharan mi kathum thihaira. Thangkhamei darkar sāi wo. Yangkashi chi kachili leida lei. Awui achinā pa chieina tangdala awunga sāngaisai wo. Yangkashi chi kali leida lei, awui kuikhamareili leisai wo. Katāli khalei mang maningla khanganaili leisai wo. Chiwui eina, chiwui mangā eina mi kathum chi ashee tākahaina. Thākha ana thangkhamei ningchāngda khalei hi, wungram semkakhavai thangkhamei ningkachāng hi, awui ngalem chiwui vang einala thangkhamei ningchāngda lei wo. Thangkhamei chi phap makatā atam tharan miwui ashee chi tāda khaleina wo. Chiwuivang eina ana thangkhamei ningchānga. Chimang maningla ana khiwuivang eina thangkhamei ningchāng hao? Israel yur hiva Varivarāna kapangkhuikahai yur ngasāhaokida, mashoilākla Varivarāna kapangkhuikahai yur ngasāakha, Varivarāwui purpose leihaokida, Varivarāwui ningkachāng leihaokida, Varivarāwui thangkhamei eina thānkhangai kaji chi khalei sāna. Kakhaneli khiwuivang eina thangkhamei ningchāng hao? King David mangāli khipā leida lei, Saul leida lei. Chiwui atamli awungabing hi rai kapingala ngasāsai wo. Tad Solomon hi rai kapinga mila, naoshinao ngasāda lei. Solomonwui maramli rai kapingla makapida khalei meidei. Mangāli thanvāmikahaibing khipā meida leida lei, Abraham, Moses, shitkasang kapinga jida leidei. Solomon, nawuili shitkasang kapinga leida leila, chila maleithumeidei, chiwui atam chili naoshinao sāsaida. Experience la maleisāmeidei. Chiwuivang eina i naoshinao sāda lei. Varivarā nawui thangkhamei ningchānga. Khamashung, khayon, theikhui kashapa thangkhamei ningchānga da hāngda khaleina. Thangkhamei hi kupmeida hili khayang atam tharan hithāda lei. Thangkhamei nganākhui kathei, thangkhamei kahāng khanganā da thangkhamei pai mathāmeida kakhalat atam tharan hili zangpapamda lei. Thangkhamei ningchānga da hāngda khaleina wo. Varivarā nawui tui chi ina nganākhuilaga otsak eina sāvākashapa thangkhamei chi ningchānga jina. Varivarāna matuikhami atam tharan, Varivarā iwui hiya khamashung kakhayon khala da chukmaja vākhavai pam maningla, Varivarā nawui tui chi nganākhuilaga ina otsak eina sāvāshapkhavai, ili thangkhamei, nganākhui katheiya, kahāng khanganā thangkhamei pa chi ili sangmilu da Solomonna poda khalei kasāna wo. Arui atam tharan, ithumwui thot hili, Varivarāwui thangkhamei kachikathā poshi. Varivarāwui tui himanga, thangkhamei khon nganāki kaji. Varivarāwui khon nganāki kaji thangkhamei tui hi paimang ko. Hiwui tui hi kahāng khanganā chi, King Solomon na ningchānga da poda khalei kasāna wo. Nawui miyurbingli nana sokhami ngasāhaokida, nawui thangkhamei singlaga ina thanzatngaiya. Abrahamna kathān atam tharanlila reisang ngasak haira. Mosesna kathān atam tharanlila reisang ngasak haira. Ishāvā Davidna kathān atam tharanlila ringngasak haira. Aruiva otsin chi ili mihaokida, King Solomon inala thānlaga reisang khangasak, mangā vākhangasak chi ningchānghaokida, Varivara nawui thangkhamei i ningchānga da King Solomon na poda khalei kasāna. 10, 11, 12 li kathāda zangda lei. Hili Varivarana Solomon na kapo chi ngahānkā khami kasāna wo. Solomon hi kachi sāmida, 3 wui 3 li pākhayang atam tharan, Varivarali leikashi da zangda lei kho. Kala Davidna Varivarali shitsanghaokida, shiyan chikan mathālāk eina tammikahai chi khamayonna da zangda lei. Chimang maningla kaphung kachuichuili Varivarali kachikatta, Varivarali khokharumma kasā mi akhana da hāngda lei. Thākha awui otsak hi kharewui eina Varivarali leishihaida, ana Varivarawui ningkachāng kala Varivarali shitkasang chi otsak eina kachithei mi akhana wo. Ithumna New Testament pākhayang atam tharan ningli akha rāzangda lei da hi text wui manga eina. Solomonli Varivarawui sokhami manga eina ithumwui ningli rāzanga, khi rāzangda lei da. Ina pāga, Matthew 6:33. Kha rimeikapta nathumna Varewui wungram kala awui khamashung khangarong chi phārifalu. Chithākha saikora hi nathumli ngarumsangmira da hānga wo. Rimeithuida kaphā chi Varivarawui wungram phārifalu jina. Varivarawui wungram chi kaphā atam tharan, nali khangatei chiva ngarumsangmira da kahāng sāna wo. Hiva hi ngachee wo. I kathāda ringra khala da iva iwui vang seihā kasāna wo. Wungram pa chili khamataiya sākida ningli mahairarmana wo. Aruihon i hi badminton ngareoda lei da. Khareliva shongfali yothui zatnao sāi jilala, badminton wui bag ngavai wo, amingva khikhala matheithura. Khareliva shongfali zatung zatvā sāi jilala, badminton bag kaphung hi matheilāk jina wo. Aruiva shongfali yothui ung yothui kazat atam tharan, badminton mina bag phungzatda khalei chi katheina da ve. Beauty salon li kapambingla theida leira. Mi katei hili kuisam kahung akha khanila zangda lei da. Athumna kuisam lei atam tharan, yo, awui hairstyle hi mathāi chang. Kathāda sākhala kaji chi, ningli rākasā rāzangki jina wo. Athumna chikathā color teilaga mathāmeikhavai kaji ningli rāzanghaida, ningli tattatda lei wo. Chihon kameina Solomonna, Varivarana nali khi ningchāngkhala da pokhangasak atam tharan, awui ningli ngalāngda, Varivara, ili nana lemmetmida khalei, somida khaleiya, nawui eina kharāna. Chiwui vang eina iwui mirin hiva, nana lemmetmida khalei chi mapung phāmeida, otram ngathāshap khavai, ili thangkhamei milu da kapo kasāna wo. Iwui seihā kasāli nguihaowa da. Ina Varivarali rimeithuida, Varivara, mikumo khangasāda ili lemmetmida khalei pa hi mapung phāmeikhavai, ili thangkhamei pangshap milu da seihā kasā pali hailāklaga, Varivara, ina Chennai hili pamlaga, Bangalore hili pamlaga, i kathāda ringra khala, ili pangshap sangmilu, iwui mirin mathāmeikhavai, kashungmeikhavai da, i chipali pohaowa da. Chiwui vang eina atang, polu mira, phalu samphangra. Iwui ming singlaga nathum mapolākranga da hāngda khalei chi, chipa chi ngasāhaowa da. Varivarana ili lemmetmilaga, ali rarngathulaga, pongasakpai khangai pa maningla, iwui phasāwui ningkachāng pa, shimkhurwui ningkachāng pa china, kapo ngasāhaowa da, Varivarana polu mira, phalu samphangda khalei, sāphalu samphangra chipa chi, ningphung ngapahaowa da. Khiwuivang khala jiakha, otsak pa hi, Matthew wui 6 wui 33 li, rimeikapta Varivara wungram phārifalu chipa hi, New Testament li marāranglaga, King Solomon na sāhaisai wo. Sākahai otsakna wo. Chieina Varivarana ningyāng ungnahaowa da, King Solomon wui kapo chi ningyāng unglāhaowa. Nava, na khalattawui ringphākhavai, chingrikhavai pali maphāla, nali ot ngarutmida khalei, nawui miyur pa chili, Varivarawui miyur pa chili, hakmeida, chuimeida, haihaokida, nali thangkhamei sangkhami mang maningla, lanla, khayā kakāla sangmira da hānga. Hiva hi Varivarāwui wungram phārifulo, chiwuili ngarumsangmira da hāngda khaleiva chi china. Thangkhamei ningchānga, thangkhamei ningchānga. Solomonna matakhak kahaiya, ili matakhak kahaiya hiva hi sangmilu da mahāngmana. Thangkhamei sangmilu, nawui miyur kahaka, Solomonna teomeida hailaga Israel miyur, Varivarāna kapangkhui kahai miyur pali hakmeida haiwo. Nawui miyur chili thānthei khavai, athumwui khangazan atam tharanlila, athumwui khangashai atam tharanlila, athumwui ningpu khangapā atam tharanlila, i thānthei khavai, ili thangkhamei sangmilu da Solomonna poda khalei kasāna. Mirinli ringkaphāla, ringkashila leiphalung kahaina. Ithumwui mangāli ringkaphāla ringkashila leikahaina. Khipākhala chieina mayamshokpaimana. Ringkaphā matheiakha hi ringkashina da kathā theira khala? Ringkashi matheiakha hi ringkaphāna da kathā ringkaphā chi mapung phāpaira khala? Ringkaphā, ringkashi mangāli leiphalung haokida, Varivarāwui thangkhamei chi khuilaga, ringkaphā atam tharanlila makongluila Varivarāli masotmithei khavai. Ringkashi kharā atam tharanli, kachot kharā atam tharanlila ning mapungapāla Varivarāli shitsangtit khavai thangkhamei darkar sāko. Ithumna okathui hi morei pamna, morei pamna, morei pamna da hānga. Marakhali iva tharlāk kaji leida khalei katonga ya mathar chi, athumva ya mangā eina ina morei sāda khalei da ningli phaningsak chi, chiva chila nguida leida. Okathui hi morei pamna, morei pamna hānga. Morei pamli kharing sāhaokida, ithum hi okathui morei pam da okathui eina yamshok kapai lam maningmana. Okathui hi morei pamna da, morei pamli kharing sāsai chilala, morei pam hili Vareshi shoklāk eina, kasui kharālila nganingshaplaga, ringkatheiya thangkhamei kaji chi darkar sā china. Kasui kharā kachungkha leisai chila, morei pamli pamsai chila, iwui zakyui hi, i Vareshina da nganingshap khavai thangkhamei kaji ithum katonga darkar sāda leiko. Kha, ajawui pao khamathāpana khikhala jiakha, Old Testament pā yanglala, New Testament pā yanglala, ajawui pao khamathāna khikhala jiakha, ithum katongawui vang, shitkasang katongawui vang, Varivarāna somi khavai ngarān kahaina, kala somi khavai ngarānping kahaina. Aruiva iwui seihā kasā hi, ina khamataiya sālaga iwui vang seihā sālaga, ili lemmetmida khaleipa hi, mapung phāmei khavai, Varivarāna ili thangkhamei sangmida seihā sālikhala kajipa china khamataiyana. Aja zimiksho, Solomonwui khararchan hi eina tamkhuilaga, sokhami samkaphanga mirin ngasā sersei kaji hi, nathum saikorali Varivarāwui ming singlaga sāki sāngaina. Amen.